Añára etodin ze ekkán news fúnibolla entezarot accílam, híyan dibolla añárar bái Mong Soidulla aiccé, yárfore íba Mog bagir babute de, yárfore zaiyóre zibá niki September 30 tarík uggúa conference óibo, conference íbar babute kessú share goittó sar, onora video beggúne saiyóre share gorí diba, beggúne zene sai. Assalamu alaikum. Onorar loi ekkán Mog bagir hátarnak dókabadi share gorómor. Añár nam óilde Saidullah, añí ehón New York or mazé asóm, Americar mazé. Ar zibá uggúa New York or mazé UN office or mazé Rohingyalla bádda gorí conference óibo September 30 taríkor mazé. Íbar mazé hotá hoibolla buli óre dawot diyé de onorar loi ar age share gorá giyé. Te hás gorí ei conference íbar mazé highlight goríbolla buli óre Arkanor kessú hálot, yián to hoccót de kessú research gorá giyé area r babute. Te ere Mog bagir bútoror kessú maincór hotá tará loi ekkán ciz buzá zar de ki hoilé, ítara bout deri lóti ór kucíc gorédde international community re ei cizzán accept goráibolla, ziyán niki ítara sára Rohingyalla honó ekkán solution nái. Ítarare legitimacy no de noile Rohingyalla solution nái. Mane ítarare accept goráibolla motamuti Rohingyalla solution lager hoilé Mog bagi ziyán hoór yián fúna foribó, Mog bagi ziyán hoór yián mana foribó, Mog bagi Rohingyare zeilla gorí rakíbo hoór yiánore mana foribó hoódde cizzán, international community ókkolore ki goráibolla, accept goráibolla. Ín bade Rohingyalla ar honó ekkán solution nái hoódde cizzán accept goráibolla kucíc gorédde ítara deri ór. Yá bade ehón arekkán ciz beci ziyán añárattu careful gorá foribó yián óilde, careful táka foribó yián óilde, ítara kessú kessú bideci agent ókkol use gorédde, hodún Rohingya agent banaibolla. Bideci agent use gorédde, Rohingya agent banaibolla, ziyán zaga mainly buzá giyé ítarar hotáttun, ekkán óilde Bangladesh camp or mazé, Bangladesh camp or mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingya kessú agent banaibo, ar arekkán zaga óilde Malaysia r mazé. Malaysia r mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingyar kessú agent Malaysia r mazé banaibo ítara. Toi ín banadde kiyólla hoilé Mog bagir gaa gaibolla. Ítarar policy position ókkol ziín asé, ín gaa gaiyóre Rohingya ki goríbolla, brainwash goríbolla. Toi añárattu ehón time mazé beci careful táka foribó, endilla honó uggúa añára honó ekkán honó uggúa manúic dekí de óile moto añárattu speak out gorá foribó, endilla Mog bagir side loi hotá hoódde dekí de en óile. Toi fúañti fúañti añárattu arekkán ciz buzá foribó de ki hoilé, añára Rohingyattu Mogor fúañti Arkanor mazé hámaka táki fara foribó. Rohingya sára Moge Arkan Arkan banai no faribó, Rohingyaye Mog sára Arkanore Arkan banai no faribó. Añárattu fúañti taha zedda cici táki fara foribó, e time mazé Arkan bonibó de. Arkan e time mazé Arkan bonibó de. Kintu yián mani to uán no de, Mog bagi, Mog ókkol Rohingyar boss, Rohingya Mog ókkolor gulam. Endilla gorí tákibo de endilla no. Añára yar age endilla gorí táki, endilla gorí tákibo de en no. Añára gulamiyot, ki hoó, ítara din horí fúni fúni ítara añára Rohingya ókkolore marer, Rohingya añárar maiyafuain ókkolore ítara, ki hoó, rape gorer, ar añárar, ki hoó, mone hoó de endilla gorí solabar Rohingyar, ítara ziyán hoó yián Rohingyalla kanun bonedde, endilla ekkán situation mazé añára zodi ki táki ore gulam dhoilla gorí táki saidde hoilé, añára ehóno daiyóre táki farir de kessú nái. Ere añárar honikka ere Bangladecor camp or mazé ruker de nái. Añára ehón daiyóre mone hoó de endilla fira hái hái, fira háileyo hóbbare mari mari, ziyán hoór yián hóbbare mari mari, ehóno añára daiyóre táki farir. Ín loi, te añára yián zodi accept gorí dile añára to ar kessú gorá no forer. Ehón daiyóre fira hái hái ore, zibon bór ki hoó, gulamiyot zibon añára ehón gorí farir. Añára zodi ki uán saidde noile, kintu yián no, yián life no. Arekkán ciz añárattu buzí fara foredde ki hoilé, Mog bagiye Arkanore control goríbar agottún ítara Rohingyare Rohingya hoiyóre hoiyé. Mog bagir zibá gón song asé Rohingyare Rohingya hoi dhakké. Kintu zeto mari dóri baade ekka ekka control gorí farer, ekka ekka power aigiyói ítarar háte, baade Rohingya accept gorár hotá félo. Ki hoó, Bengalit aigiyói de aigiyói, aró military tor beci zulum gorá cúru gorí diyé Rohingyare ítara. Toi añára ín beggín ore dekíle no deká fán gorí gorí ore, ítarare óde óde hóbbare mari mari ore, yián to no, yián to solution no añáralla. Solution yián no, solution, añára solution hoilé ítaralloi fúañti táki fara, kintu ehón situation mazé añára Rohingyattu kessú nái. Ítaralloi kúd rifar den añárattu kessú nái, literally nothing. Toi kessú no táileyo, añára to ítaralloi ore fúañti fúbong gorí tákibolla sair, taha zedda cici tákibolla sair, no saádde hon tará, no saádde ítara. Ehón céñc ítarar bútore ana foredde, añárar bútore no. Añára de weakest. Añárattu ehón honó power nái, honó kessú nái añárattún, honó ki nái. Ítaralloi kúd rifar dile honó ekkán means nái añárattún. Toi means nái buli uán no de, añárattu gulami, gulam boni táka foribó, daiyóre ítara din horí mani mani gulam boni táka foribó, yián no to. Zeddúr añárattún ki hoó, at least zeddúr power asé, insán to, insán mani to bout kessú gorí fare, zeddúr asé eddúr loi kucíc gorí añárattu za foribó, zeddúr fari, eddúr zikkettú fari, ikkettú kucíc gorí añárattu gorát táka foribó, zat táka foribó. Añára no gorí de óile ítarar ín fúni ar no fúni táki de óile, ki hoó, ziyán hoó yián mani mani soli de óile añára ehón zagi farir re, ehón zagi farir añára. Toi Final ekkán message onorálla, onoráttu ekkán ciz ehón beci, ki hoó, carefully observe gora foribó, ki hoilé ehón Bangladeci kemot, yátoba Malaysiar mazé, yátoba ar oinno zagar mazé endilla Mog bagir side loi ere hono Rohingya hotá hoódde noile onoráttu beci careful táka foribó. Hás gorí ere agent ókkol use gora zar, bout thiañ ókkol diyóre Rohingya agent banadde Mog bagir ikká gaibolla buli ere. Onoráttu ciz san beci careful táka foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.